Jadi kamoe meunoe peukara nanggroe éh na ka, dan kiban ka taneuk peusaboh bansa. Meunan lagèe, kiban cara lagèe taneuk peusaboh bansa. Bansa Aceh ka lheueh saboh uroe nyoe nah. Ha, ban ka peue ban. Ha, that jai ka Aceh peucah beulah. Meunoe. Ha, ureueng Aceh lé uroe nyoe bansa Aceh nyang teuh. Nyang ban éh na lagèe Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka baroe nyan hana rôh gata ka lheueh lôn peutrang peukara ureueng Aceh na lhèe boh golongan. Saboh golongan darah hareuem, saboh golongan darah syubhat, saboh golongan darah indatu. Nyang ureueng Aceh nyan keuh nyang darah indatu. Nyang darah indatu nyan nyang peubuet keupeuntengan Aceh dan pusaka indatu teuh geukeubah neukeubah agama po teuh, bak itan di bumoe Aceh nyang bina agama po teuh. Tapi nyang laén, tameukeun kon ureueng Aceh, kon darah Aceh, lahé lam parot ureueng Aceh. Lahé meunumpang lam pruet ureueng Aceh, meunumpang lam bumoe Aceh. Jadi nyang peubuet keupeuntengan Aceh, nyang peutimang agama po teuh, agama nyang teurimong neupulang di indatu teuh, nyan keuh nyang ureueng Aceh. Teuma keu golongan ramé-ramé, hana saboh peukara golongan nyan. Tapi golongan nyan nyang peunteng hakikat, bèk adat mantong. Miseue jih saboh-saboh nanggroe kan jipeugah peureté meuploh-ploh boh. Meunan di Indo nyan cit meuploh peureté jeulaih. Inoe padub boh peureté. Tapi nyang beutôi-beutôi nyang toh, nyang beutôi-beutôi nyan keuh nyang dang bak hakikat. Adat bak peurumoh muköm aja kuala. Peue nyang geupeugah bak indatu han tatem tulak tu. Bèk tajak bangga-bangga droe keunan tapeuhina bansa droe teuh, tapeumeugah bansa gob. Tapeuhina bansa droe teuh, tapeulambong bansa gob. Teuma jeuet takira ureueng Aceh nyan. Hana arti, hana teupeue, nyoe nyang teupeue. Nyang propaganda, nyang khianat. Nyang meusti nyang lagèe nyoe. Nyang peugah laporan ni, na nyang jak sidek lam kawan nyoe, jak sidek nyoe peue peugah, toh peugah ureueng tuha nyan. Bagi bah jeuet keu cangklak that. Nyoe tameukira darah Aceh nyoe. Ureueng Aceh, lam bumoe Aceh. Meunumpang lam, kon lam bumoe mantong meunumpang. Trok bak lam pruet jih lé meunumpang lam pruet Aceh. Nyang keuh nyan mantong tapeusabe. Takalon miseue jih meunyoe ka iplueng dari keupeuntengan ureueng Aceh, keupeuntengan agama po teuh, nyan takira aju ureueng meunumpang. Keupada droeneuh nyang ka neubuet jaroe, na su-eu nibak droeneuh jeuet neutamong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Tanyoe bandum. Tanyoe Abu Krueng. Ya. Bacut gai su dari lôn. Jinoe meunurot tadeungoe dari ureueng tuha nyoe ka memang ka fase terakhir, ha? Ya. Fase terujung juga. Ya, jadi solusi yang sangat jroh akan tapeubuet ukeue supaya jroh, kiban nyang leubeh jroh meunurot Abu. Meunan lagèe kalam. Solusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Solusi nyang paleng gèt, meunurot peunan, nyoe pendapat, nah, meunurot pendapat dan pengalaman. Jadi, nyang penting that geutanyoe tameusaboh. Tapi lam saboh nyan tapeuduek ureueng pat nyang jeuet iduek. Hék, ci hék, pakon jeuet hék. Ka lôn peugah meunoe. Lampôh, meunyoe muwoe bak noe lagèe haba gerakan geutanyoe meunoe, nyan lampôh peunan ka itimoh uteuen lagèe seuet. Lampôh, lampôh seuet. Tapi nyoe lampôh ka ipok lé krueng. Lampôh ka ipok lé krueng. Jadi ka peunan ka na ureueng khianat keu bansa nyan. Cuma pengkhianat nyan hana tangui-tangui. Jadi meunurot mampu ibu, kadang cit ureueng nyan ureueng tobat, meunyoe ureueng tobat, sedang bak po teuh peunan leubeh neugalak keu ureueng nyang tem tobat. Peue lom bak mandum geutanyoe manusia. Na saboh ngon lôn jilèe peunan lam TI. Du jih kira-kira ureueng jih, ureueng du chik jih kon dui. Ureueng peunan cit, ureueng peunan, ureueng cok-cok peunan, cok-cok bruek ateueh iak peunan uleublang nyang paleng bakée lah. Teuma ipeugah, "Hai Teungku, peunan, pakiban lôn meunyoe kujak tobat, kujak tuboh desya ureueng chik lôn." Ureueng chik lôn ka ituri bak ureueng seujarah, ureueng daerah Gurgok, watèe lôn tinggai Bireuen. Ma lôn peugah, watèe lôn peugah watèe nyan lôn geujeuet keu keupala PHB nan di Bireuen nyan dayah. Teuma peue nyang lôn peubuet, lôn peugah nyang han mampu ibuet bak jih, nyang han mampu ibuet bak gob, sanggob ibuet bak jih. Ituboh desya ureueng chik, nyan kan desya, kan desya droe. Nyang keujeuet ata nyan na cit ureueng ladôm peunan Peuna kheun meu-eu na meuikot-ikot lingkungan, meunyoe kheun brok beugob, meunyoe di gob dirhom ngon leumo, jih rhom ngon aneuk batée, meunyoe di gob dirhom ngon lawa, jih dirhom ngon parang. Nyan ureuëng degé kheun, tapi na saboh watée ureuëng nyan nyang taubat jih. Teuma nyang keuh, nyang peunteng, meunyoe untuk tapeuseuleusoe nyan, saban-saban tameujaga-jaga maruah, martabat, budaya, adat, peunan tapeutoe droe deungon po teuh. Nyang kon na nyang jeuet lôn jaweueb. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Nyang lôn peumulia na kheueh ureuëng tuha kamoe nyang na udeb sidroe sapat teuk, nyang terutama ilée teupeugah nyang ka hadir bak teumpat geutanyoe nyoe. Nyan sangat-sangat tapeumulia, tahoreumat deungon seutinggi-tinggi jih. Karena mantong gaséh sayang Allah, mantong geukeubah ureuëng tuha-tuha nyoe untuk geupeutunyok geutanyoe dan selaku peungalaman. Kan? Jinoe ulôn keuneuk teumanyong bak gurée jeuet takheun, bak ayah jeuet takheun, kan? Nyan, karena pakon jeuet takheun gurée, kan nyan ureuëng nyang cukup ka berpengalaman. Takheun ayah pakon nyan adalah ureuëng chik nyoe sidroe teuk ureuëng tuha nyang na keubah. Nyang maksud lôn teumanyong, uroe nyoe takalon bak akhé-akhé nanggroe, le macam ka deuh takalon ayah. Nyang terutama ilée tapeugah ureuëng beurani that jimeusumpah demi jabatan dan macam sebagai jih. Sumpah luar biasa teumakot watée tadeungoe, kan? Ya. Saboh nyan pakiban peukara-peukara ureuëng meusumpah meulagée ngon sumpah ataupun jimeusumpah saban lagée-lagée Syekh Abdul Ghafur nyang meusumpah. Saboh. Ya. Nyang keudua ya, nyoe peureulée kamoe meuteupeue peukara nanggroe awai masa Daud Beureuéh, kon na ureuëng-ureuëng tuha laén dan ureuëng carông nyang laén. Ya. Pakri jeuet nanggroe rhot bak Daud Beureuéh sampai nanggroe geujak seurahkan bak Soekarno untuk geugabong. Nyan dua boh peurtanyaan nyang lôn tanyong bak ayah. Mungkin ayah leubeh muphom nyan untuk bak geujaweueb, karena pakon umu ayah ka leubeh awai treb. Baik. Mantong nyang lôn teumanyong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keu nyang seubab lôn peugah, geutanyoe lam dada geutanyoe meugantung ngon po teuh that-that, geutanyoe beusabe lam ingat. Teuma lam berhubung ka lôn peugah meunoe, peuet boh sifeuet nyang iduek bak ureuëng Aceh, ujub, teumeu'ah, ria, teukaboh, nyang keujeuet rhot bak jaroe nyan geupeujaroe keudeh bak Jawa, maka hancô total. Nyang lôn peugah seujarah lé. Bumoe Aceh nyan meutateupeue hantom peureunah neupeuteuntée, hana tom peureunah peunan teurimong keurajeuen bak saboh-saboh jaroe meuteuntée dari duci meusti saboh-saboh nanggroe meunyoe raja nyan jiteurimong turun-meunurun jih lagée Arab. Tapi di Aceh hana lagée nyan. Nyoe tacok silsilah nyang toe lé bak jiôh. Jadi awak gata mungkin leubeh tateupeue. Nyang mat keurajeuen Aceh, nyang mat keurajeuen Aceh, tacok nyang paleng toe dilée peunan Sultan Muhammad Daud Syah. Keu nyan nyang teuneulheueh dari raja. Eunteuk lé nyan dari Sultan Muhammad Daud Syah keu soe rhot? Keu Teungku Chik di Tiro. Teulheueh Teungku Chik di Tiro, na hat treb putôh meuawoe-awoe, rhot keu Abu Beureuéh. Eunteuk watée lheueh rhot keu Abu Beureuéh, eunteuk nyan hana padub na treb meunan meuawong-awong, rhot keu wali, keu Teungku Hasan Muhammad Tiro. Eunteuk lheueh Teungku Hasan Muhammad Tiro meunan cit lam keuadaan kacau balau, teuancô teuburoe, rhot keu Mak Malik. Jadi, nyan keuh lagée nyan keujadian nyang ka u likot bak tateupeue. Jadi, kira-kira ék na glah lôn jaweueb nyan? Mi kureueng glah tatanyong pat nyang hana glah. Bacut nyang kureueng glah bacut. Ha. Ratoh rhun di keu ganya lheueh. Hai ka. Meunoe, ganya ureueng peungaroh lah watèe nyan. Ganya ureueng peungaroh watèe nyan, ganya ureueng meuileumèe, ureueng peungaroh. Dan meuramah ganya bak dibodek u Soekarno. Ibu dibodek u Soekarno, Abu lôn ka lheueh geupeuingat bak ganya. Hai Teungku Daud, gata bèk galak-galak, bèk galak that boh-boh kaca limon, keu tutôp kaca limon. Mana tutôp kaca limon, ureueng awai dia nyang peunan bintang pangkat. Man di Abu peue diangkée lé phon buet Soekarno. Di peunan diboh pangkat peunan GM, Gubernur Militer. Watèe lheueh ka abéh dumpeue, ka lheueh jok nanggroe-nanggroe, ka lheueh jok péng-péng dumpeue, watèe nyan ka kong awaknyan, watèe lheueh kong droe awaknyan, ka itamah di kan dipeukureueng dan pangkat Abu. Ditamah A bak ujong, GMA, Gubernur Militer Aceh. Mau bina power treuk? Jadi masa silap, tawök meunoe. Tuwoe, teungeut, maté, silap nyan toe-toe mandum jih. Saboh jih, saboh jalan nyan. Man hikmah po treuk, hikmah po treuk tiep-tiep na nyang ka neupeugöt saboh-saboh buntok, saboh-saboh keurajeuen, saboh-saboh keujadian, mandum na hikmah. Maka kadang cit neumeubi lé po deungon watèe sada ureueng Aceh singoh leubeh göt daripada nyang ka u likot. Tahu keu contoh ka beu neupeuleumah, taman, tasimak ngon han, taiman ngon han, tadeungoe ngon han. Hai lagèe-lagèe rhot keu Malek, jih pat di Singapura keudroe. Peue meusangkot jih ngon ureueng Aceh? Mana pakon jih keu rhot keu jih nyan? Pakon ureueng mandum lagèe watèe nyan cit ka gadôh ingat di beuna peue nyang ikheun jih mandum nyoe. Dan meunan cit beutateupeue na keukuatan sidroe-droe ureueng nyang keujeuet hati-hati that. Keukuatan Malik, na si Mudakir, na si Darwis, na si Kamarudin awaknyan dum. Nyang keu dibeudôh ié ôn Malik. Ié Abu beudôh éh jilée, na Hasan Saleh, na Gam Manyak, na Manta Korlah, na peunan Husein Mujahid idéh, na Teungku Liah nyang diék Teungku Beureuéh. Na jih diék Wali, na Teungku Daud Paneuk, na kamoe sidroe dua. Diék Soekarno lantaran na Teungku Beureuéh. Teungku Sosokong. Jadi nyan aliran masa keu na nyan hék bak tapeutupat keu seujarah jeuet. Keu seujarah, tapi bak tapeutupat hana mungken lé tapeutupat nyang ka u likot nyan. Teukeudi keu. Ma meunyoe lôn peugah meuleubeh, jih lôn mat surat nyan. Di Medan na bang angkat lôn Mahmud Saidin nan gobnyan. Gobnyan camat Kota Medan ilée. Geujok siôn surat bak lôn, peugah nyoe taka kajok kapuwoe keudéh keu aneuk ikot keubah-keubah bak lôn. Sebab lam watèe diteudong merdeka, watèe awaknyan teungoh dipeugöt merdeka di Indo nyan, hana cara laén mi hana geutem meudong ureueng Aceh. Sabab nanggroe Aceh gohlom keunong jajah. Nanggroe laén ka abéh jajah, sabab lam watèe nyan peraturan Delhi kasa ka leubeh 150 thôn jajah, hana hak lé keu pribumi nyan, ka rhot keu peunjajah. Ipeugah undang-undang, nyang peugah nyan Inggréh, tapi jih na keupeuntengan droe. Nyang keujeuet jinoe ureueng nyang paleng paréh ateueh donya nyoe adalah Inggréh. Tapi di Inggréh mantong ipeugah nan droe jinoe meunan Great British, British ikheun, Inggréh nyang paleng gèt. Padahai jih nyang habéh paléh ateueh donya nyoe. Ilanya gob mandum. Jadi, peugah peraturan watèe nyan nyang leubeh 150 thôn ka ijajah, hana jeuet, hana peunan, hana hak lé keu ureueng nyan. Nyang keujeuet lagèe Malaya mantong icok asèe jih nyan. Di awaknyan. Teuma lam watèe nyan hana hak di Indon nyan hana mupat teudong lé nyan, hana nanggroe nyang jih. Nyang keu Aceh hana saboh treuk. Nyang keu hana iteumé jajah. Nyang keu meupangkai ngon nanggroe Aceh. Jadi lam watèe nyan di ureueng Sumatera Timu geupeugah rapat. Geupeugah rapat keudroe Sumatera Timu. Jadi geuangkée Abu Majeulih nyan sebagai peunan Presiden Sumatera Timu, Haji Mansur, Doktor Haji Mansur geuangkée. Jadi sekretaris Mahmud Saidin, Mahmud Saidin lôn ka bagi abang angkat Camat Kota Medan. Geuh geupeugah ureueng nyan, lam rapat nyan geukheun di watèe lheueh ka putôh na peunutoh awaknyan, geuangkée peunan Mahmud Saidin keu seknek nyan, keu sekretaris negara, peunan Doktor Mansur keu presiden, geupeugah nyoe geutanyoe mi hana geutem meudong ureueng Aceh, hana mungken ék tadong. Sabab pangkai bak ureuëng Aceh, maka peukirém surat keu ureuëng Aceh. Geucok, geupeutuléh surat bak Pak Muhammad Saidin, geuteken bak Haji Mansur, geuteken bak droe, geuteken bak ureuëng tuha laén mandum, jok surat nyan keudeh u Aceh. Ban trok surat nyan keudeh u Aceh, geutulak aju meuntang-meuntang. Nyang rhot surat nyan bak Teungku Geuchik Karong, Teungku Geuchik Karong geujok bak Teungku Nyak Arif. Jadi Teungku Nyak Arif, Teungku Nyak Arif watée nyan keunong dom, that lam glab lakée ngon Teungku Nyak Arif. Teuma di peunan meunan cit, di peunan di teungoh watée nyan lagée nyan. Teuma di watée dudoe geujok keu lôn siôn buet Muhammad Saidin nan surat nyan. Watée girée bak rumoh, pane ka ijok bak teuntara. Geujok nyoe takah keu bah. Padahai Abu Lôn ka lheueh geutam Teungku, hai, di Abu Lôn ngon Abu Beureueh nyan keuluwarga, keuluwarga rot mi. Dan ureuëng nyan asai keuluwarga rot inong dari Mongolia nyan. Rot agam, nyan agam rot Turki. Jadi geupeugah, "Hai Teungku Doe, bèk Teungku Daud, gata that galak, tala that galak, galak, tala that meunan tutup kaca," kheun. Nyan meunan meuramah ureuëng mantong nyan. Dan sampai dudoe di watée geujak peugét prang TI, geujak sigoe teuk nyang pakat. Geukheun Abu ka tuha that watée nyan. Kira-kira lam thon 50, 52, meunan thon 51. Hana gét ingat teutap deh. Peue neukheun bak Abu, rumoh lôn ramoe, hana bintéh, hana bintéh lambong. Bintéh tikang beupaih jeuet meusadeue cit lagée nyan rumoh Aceh jameun. Neukheun bak Abu peue? Lôn beuet-beuet watée nyan mantong, hai kira-kira umu geutanyoe barô pana umu 10 thon leubeh kureueng ka na teupeue basa. Hai Teungku Daud, taiseuek binéh lom bacut teuk kheun. Nyang tujuan ngat kuglueng ngat bagah reun. Lôn ka tuha. Tapi keuleubèhan Abu Beureueh, han ék taboh yum pada teupeue. Idôp nan ka geupeugét, di watée geumeulawan, ék geugeurak dari geuchik trok bak gubernur, geupeuék u glé. Dan ék geupeungaroh meusaboh indon nyan. Kartosuwiryo, Simbolon, Jamin Ginting ngan Ahmad Hussein, mandum meusaboh nyang geugeurak. Nyan han ék tapike keukuatan ureuëng awai. Nyang keujeuet han keumah tasimak buet tanyoe peukara-peukara nyang lagée nyan. Han keumah tajak huköm ngon iéleumé geutanyoe nyan. Teuma nyan tanyoe tacok keusimpulan, tacok keusimpulan, pakon geutanyoe saboh ureuëng nyang paleng kha nyan, meunan geupeuduek, meunan geuyue seksa bak ureuëng nyang paleng hina. Nyan payah tamike. Maka lé lôn peugah, lôn peuleumah cuntoh barokon kali nyang kali, pih na lôn peugah, lôn peugah that-that tapi. Itreun tikong buet ureuëng Aceh nyan cit, meunyoe itreun bak saboh-saboh meunan pulo-pulo buhan nyan, bak saboh-saboh teumpat itreun di asai ka itreun tikong ureuëng Aceh cit, ka meu'en nyan ureuëng laén mandum. Nyang teungoh ijép kupi ka iyulet iteubiet u luwa. Ibayeue bak awaknyan. Teumasok i Singapura nyang leubeh rayeuk nyan, si Ahmad Grek ubak di Anting nyan. Awak-awak tanyoe jiteupeue dum nyan. Nyang trép tinggai nyang kan tamong-tamong Singapura. Jadi, nyang keuh meunyoe seujarah nyan untuk bak tapeutupat, payah kan geutanyoe kan tika geutanyoe peutupat nyan. Nyang urusan po teuh. Geutanyoe cuma beujeuet keu peungalaman, adak jeuet nyang ka u likot lagée nyan keu geutanyoe ukeue bék lé. Meunan cit masok keu peumimpin ureuëng Aceh. Teuh nyang teunyok lé Po teuh singoh. Mungken lôn yakin akan timoh peumimpin nyang glé. Nyan keuh nyang peunan, nyang peutupat masalah. Apa na mungken meuteujih peunan tapike keu ureuëng luwa nanggroe, keu ureuëng dalam nanggroe jih hana tapike nyan. Nyang tapike pat nyang duek peubuet. Sikureueng-kureueng lagée haba wali, watée taéh malam nyoe peue lôn peubuet keu ureuëng Aceh, keu ureuëng Aceh singoh. Tabeudôh beungoh meunan cit peue lôn peubuet keu ureuëng Aceh uroe nyoe. Hana peubuet laén sikureueng-kureueng nyang tapeubuet keu ureuëng Aceh, meunyo na ureuëng peugah haba basa meukeulidô-keulidô bacut na, peue lom basa Indo, hai sakah sapoe aneuk. Bék ka peubloe nanggroe. Peue hana basa droe keuh? Nyan cara gasa, nyan cara halus keunan nyang leubeh halus lom, meunurot kawasan, meunurot teumpat. Paleng kureueng meunyo na caci ureuëng, meunyo na ureuëng nyang caci meu ureuëng Aceh, kan biasa nyan, meu awak Aceh, nyan cit awak, nyang kheun bak awak Aceh, nyan jih kira ka ureuëng Aceh nyan. Meu awak Aceh ka geumeu'oh ikheun. Jadi ka jeulaih-jeulaih nyang lagée nyan. Paleng kureueng tapeuingat, ka duek ibu Aceh, bék ka hina-hina ureuëng Aceh. Nah, meunyo lagée kamoe ureuëng jih cit mandi dibeureukat aju kan. Tapi jinoe na lé teuh nyan ka teungoh mumang keudroe nyan, mabök. Ya, ada usia awaknyan udah leupah hana treb lé cit nyan, cuma nyang sayang bacut, di watée ancô awaknyan nyan geutanyoe. Geutanyoe hana muwoe soe. Neulheueh buet Batak nyang cok meunang kan. Biar cok ya. Beutaduek di Batak kali. Padahai Batak beugata-gata Batak, geutanyoe ngon Batak jeuet tameungon, tahu meunoe. Teundeuleu nyan raja jih nyan peunan Singamangaraja, Teungku Syafi'i nyang peu-Islam. Na dali meunoe, inoe mantong bak makam Sultan peunan Singamangaraja nyan keu Teungku Syafi'i teuma utosan Raja Aceh. Awaknyan bak tabeupalih-palih bak buet nyan ladôm, tapi nyang dikeue le glé. Nyang teungoh awaknyan cok meunang taeu jeuet. Awaknyan seb anggota geutanyoe hana meuho-ho. Nyang hana si nyang mantong iduek peunyakét iri até segala macam, dum segala macam. Iri batée, dengki segala macam. Tapi nyang keu tapeuubat ata nyang bacut-bacut, tapike inoe keupeuntengan ureueng Aceh. Malam tapike singoh peue lôn peubuet, uroe beungoh di tabeudôh tapike peue lôn peubuet, hai, di taingat keu Po, peue ya Allah lôn peubuet. Nyang keu bèk salah, bèk salah, bèk salah, bèk salah weng cit. Tapeubate peunan lé nam boh isi leumo batée nam jilai. Peunan khanduri mulod. Mantong ureueng gét-gét that. Jadi watèe lôn peugah haba, lôn peugah haba lôn ngon Daud, ngon si Saad Daud. Jadi lôn peugah bak lôn, meunoe buet geutanyoe mie kon tapeuduek nyang di ateueh that-that nyang leumo Isa Po teuh. Meuramah sampai di Barangkajan. Teuma mie ka beutôi-beutôi tapeubuet nyang di ateueh Po teuh Allah Subhanahu Wa Taala tapeuduek leumo Isa. Lheueh nyan baru tapeuduek likot laén. Nyan caci maci lam Allah kiban gata watèe nyan, kana ureueng peudua wali. Kana ureueng peuneumui dua wali. Beungèh keu lôn lagèe ngeue ureueng watèe nyan. Meunan cit jak peusaban watèe di Ôh Pukir, watèe han itueng peunan Teungku Daud lé, peunan keu ureueng sajan wali kira pengkhianat. Ka ipeusaban lagèe mak Teungku Daud ngon Iblih, peunan ureueng laén nyang peureté munafék-munafék nyan ipeusaban ngon malaikat. Ipeugah lagèe peunan lagèe malaikat geupeusujud buet Po teuh keu Nabi Adam han item sujud. Nyang bak peusujud keu malek. Punca karu lôn phon nyang keu bak peukara nyan, dari Sutan Seni, Teungku Daud ureueng gét-gét nyan. Jadi lôn bela sabe lôn. Sabe jih lôn ngon asai lôn asai meurumpok ngon wali, padahai peue meudawa sabe nyang toh nyang na mamèh haba. Tun jih lôn, lôn tanggong jaweueb, beu tanggong jaweueb ngon Po teuh singoh. Nyang peue nyang tapeubuet nyan, binyang lagèe buet. Meunyoe untuk jak ung-ung ureueng hana meudum malu na meudadua. Nyang keujeuet lôn neusiseh lé Po teuh. Nyang keu keumah Po neukeubah keu lôn umu, keu umu leubeh bacut, neukeubah amanah le that. Nyang keu nyang amanah nyang peureulèe lôn peutrok bak gata. Ka gohlom peugah, 20 droe na ureueng ikhlas untuk pike keupeuntengan Aceh merdeka, keu nanggroe Aceh nyan. Dosa seuleusoe neubi lé Po teuh bèk teukeubô. Toh kali tasimak seujarah di Pongkon. Toh nyang gleh, nyan keuh nyang neupeuseulamat lé Po teuh. Ka jeuet meunan. Jadi, uroe nyoe kiban cara ukeue nyoe dapat jak buet, nyoe 18 thon ka trép ka tiga raya ureueng, Abu. Waalaikumsalam warahmatullah. Ka gohlom peugah, peukara jeuet da sabe na neubi lé Po di na limong Aceh. Ureueng jih daripada indatu teuh kira-kira, daripada Teungku Chik sidroe meusambong-sambong neumuprang sampai dona keurumoh ureueng hana neupeuleueh-peuleueh rot bak Abu Baru'e. Rot bak Abu Baru'e ka meuramah lé rakeuen ka rot keunan u yub. Bak ipai. Teulheueh meunan cit, teulheueh peunan, teulheueh dari Abu Baru'e, teulheueh Abu Baru'e ka meugisa keunan keu Bali. Teuma nyan sabe na jeuet da. Teuma untuk peusaboh droe, soe nyang tem peubuet, dipeubuet. Takalon ikhlas ipeubuet atawa han, meujaweueb keudroe. Soai ikhlas ipeubuet ngon hana, teuma jaweueb keudroe, teungoh hana payah teujaweueb tanyoe. Tapi ka lôn peugah bak gata. Kon hana ureueng beuseujih lumboi dua ikeue daripada Abu Baru'e ngon Wali. Wali pat lam nyoe pat di peunan lam ekon di Amerika peunan neuwoe peunan neujak peujangkét bansa Aceh pada teupeue, hana soe teupeue lé ka meutanom 17 lapéh yoh lam bumoe. Tapi pada teupeue wali nanggroe Teungku Hasan Muhammad Tiro nyang jangkét bansa Aceh. Hana, meunan cit di Abu Baru'e lah rencana Abu Baru'e nyan neumeupeudon, neumeupeue-Islam man saboh nanggroe Indon nyan, neumeupeue-Islam. Tapi watèe akhé buet droen nyang meuramah kan. Wali meunan cit. Watèe akhé buet kan droen nyang meuramah cit. Jadi nyang keujeuet jinoe apa nan payah tamike nyang etiket glé, nawaitu jih. Bèk na keupeuntengan sapeue keucuali untuk agama po teuh nyang leumah isa, keudua bansa teuh. Hana mungken pih tapeudong bansa ikeue agama likot. Tapi geutanyoe udép ngon agama nyan. Udép ngon kudrat Allah. Jadi keumakmuan, keumewahan ureueng Aceh dilèe lantaran udép lam beunan, lam kuta po teuh. Maka jeuet keu beunan keu bangga lambông. Teuma nyan tagisa geutanyoe keunan udép lam nyang keulayi. Lam kuta kalimah la ilaha illallah. Teulieu beunan, teulieu talop lam nyan, barô tabuet peue nyang galak. Keupeuntengan bansa, asai bèk meusireuet daripada apa nan, bèk u luwa nyang garéh nyang ka neupeuteuntèe lé po teuh, lé Rasulullah. Nyang keu salah saboh jalan laén sang hana awak lôn pike. Meuleubèh-leubèh cabaran keu awak gata jinoe leubèh brat dari kamoe jameun. Tapi lam brat nyan na mangat. Hai jinoe nyang aneuk miet nyan hana iteumeung teumike sapeue lé nyan. Iteumike peue nyang diyue ngieng bak ureueng, dingieng peue nyang yue pike bak ureueng dipike. Lagèe haba peugah meunoe kan, teuma meunyo kamoe ureueng kan meunan cit, peunan han keumah diatô 100% meugoe. Jinoe ka keumah diatô, peunoh. Udép maté asai teupeue basa, diatô ka di, peunan peue nyang yue ngieng payah ngieng, peue nyang peugah payah peugah. Tapi leubèh brat cabaran jinoe, teuma na lam brat nyan na keumudahan, keumudahan miseue jih lagèe nyoe. Ureueng ikan miseue jih meunyo tapeugah rapat Malaya, payah woe Malaya ilèe na keunan duek peugah haba. Meunyo tapeugah rapat i peunan di Australia, payah jak keudeh ilèe, teuma jinoe barangkapat jeuet, barangkajan jeuet. Watèe man tu urusan watèe leubèh kureueng bacut teuh. Gata malam, kamoe uroe, keudeh teungoh malam, keudeh keu manok nyang keumudahan ubé lé po teuh. Nyang peunteng glah masalah. Gleh etiket glah masalah udah teupeue. Meunyo seulamat etiket kuto udah teupeue masalah nyang hana glah. Sia-sia mantong tameujaga-meujaga malam lagèe nyoe. Nyang ôn kaji online mantong, meunan kana cit na ureueng laén. Terima kasih, Abu. Alhamdulillah. Kepada Abu Tupin, lôn tuan persilakan dengan segala hormat. Na keu nibak droeneuh buka mic, Abu Tupin. Kepada droeneuh lôn tuan persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mengenai bunoe na lôn simak saboh pernyataan Abu. Ya. Mengenai masalah ureueng peubuet nyang ukeue atawa bukon pucuk pimpinan. Ya. Dan bunoe geuseubut akan lahé ukeue. Ya, ya. Akan lahé ukeue. Jadi nyan bahasa akan lahé nyan kiban nyan, Abu, keuneuk peutrang bacut. Ukeue akan lahé memang pucuk lé Allah. Contoh meunan teudong pucuk pimpinan di Aceh atawa kuasa usaha lé. Meunan lé mantong jawaban pertanyaan daripada lôn. Tapi kalau lôn jok contoh meunoe kon, tahu meunoe pemimpin nanggroe Aceh nyan meutateupeue, sabe timoh lam seuh lam lapangan. Kalau lôn peugah peunan dari tacok dari Sultan Muhammad Syah rhot keu Teungku Chik Tiro, kalau lôn peugah sahabat tentang. Jadi dari Teungku Chik Tiro rhot keu Abu Beureueh, dari Abu Beureueh rhot keu Teungku Hasan, dari keu wali nanggroe keu Teungku Hasan Muhammad, dari Teungku Hasan Muhammad rhot keu Ho Keumalik. Nyan batat brok ngon gét, timoh pemimpin meutateupeue. Teuma nyan neuteukeudi lé po teuh neupeudong peunan keu pemimpin kadang lagèe Umar bin Khattab. Pane tateupeue ureueng nyan. Na ileumèe bacut, na sikula bacut, gleh etiket, glah masalah. Na ngon meudua lhèe ploh. Ka lôn peugah, kreueh Abu Beureueh ureueng jeukal lantaran na peunan, kreueh Abu Beureueh ureueng jeukal lantaran na peunan, na berarti Hasan Saleh, Ngam Manyak, Banta Korula, Hussein Mujahid, mandum nyan, nyan teuga Abu Beureueh. Meunan teuga Malek ureueng nyan. Na si Mudakir, na si Darwin, na si Ayub, segala macam. Teuga Malek. Teuga Wali meunan cit, na Wali, ada na Teungku Daud, Teungku Daud Batilok, na peunan, Teungku Syamaun, na Doktor Mukhtar, na ureueng gak-gak laén likot teuga nyan. Teuga Soekarno jih lé na Abu Beureueh. Na Abu Beureueh dan ureueng-ureueng laén lom. Padahai kan dipeuramah phon kan Soekarno nyan. Cit hana daya meurumpok nanggroe lé awaknyan, meuhana ureueng Aceh nyan. Teuma nyang keuh adak peumimpin geutanyoe lagèe nyan cit neubi lé Po teusingoe. Jadi hana jeuet, hana payah tatanyong-tanyong. Sabab keujadian meunoe barangkasoe ureueng ilmu politik payah jiteupeue seujarah nyang beutôi. Jadi meunyoe 100 thon tateupeue seujarah nyang beutôi nyang ka u likot, 100 thon keuh jak dalam politik. Peulom geutanyoe na lapangan, meunyoe geutanyoe lapangan, cit trok ilham lé Po teuh. Leubeh-leubeh meutatem malam-malam meunan taseumayang tahajud. Meunan cit nyang na mudah raseuki, jak keudéh u Arab meunan, duek ikeue Ka'bah meudoa. Cit akan neupeutunyok lé Po teuh nyang gèt mandum nyan. Man na cit adak-adak nyang ka u likot ka hana ureueng jak u Arab nyang meudoa. Na cit, tapi meudoa jih beuna péng, meudoa beurayeuk pangkat. Doa beujeuet keu kepala wilayah, beujeuet keu menteri. Nyang geubi lé Po teuh. Nyang meudoa beuna péng, na péng. Nah, tanyoe nyang peunteng adalah jeuet tameudoa beumuwoe martabat agama Po teuh basa di Aceh beulagèe jameun. Jadi, sineuk aneuk meulieng gob nyan beunan bèk na soe cukai lé baroe. Meuhana idin ureueng po. Nyan taharap. Beureukat nang ureueng jameun ka lagèe nyan. Jadi, nyoe keuh nyang taharap peunoh tanyoe. Tatem tabeutahajud malam-malam, tatem na keumudahan, tajak, meupeugah peukara buet jak u haji cit inoe ka hék that nan. Tapike, saboh rukon nyang ka karat-karat janam nan. Hukôm Po teuh nyang ka peuna saboh rukon nyang karat janam nan. Nyang dua uroe teuh kadang cit meunan nyang baroesa karat janam nyoe Jumat nyan. Nyang dua uroe teuh mungken cit meunan meunyoe beutôi meukeunong awaknyan, nyan teumbayang ilée jih ka na jara keudroe. Meuka ikheun han jeuet keunoe. Baik. Ya. Nyang ka lheueh jaweueb nyan, ka meuho ilôn nyan, ka meukopi. Ka meukopi nyan keuh. Cuma nyoe geutanyoe nyoe kan, ya, contoh lagèe lôn ni. Ya. Hana ileumèe, hana mampu, umpama jih meunoe tanyoe. Lôn uroe nyoe mampu, lôn mè dabeuh atawa padi dapeugah jih. Ya. 300, kan hana mungken tamè 100. Ya. Tamè 100 reubah. Jadi, istilah kata tapeugah uroe nyoe, ureueng nyang peujuang nanggroe, ureueng nyang dari itu, nyang peutama ilèe nyang beumampu, nyang beuna ileumèe. Ya. Nyang na ileumèe cara meunanggroe, cara meunegara, keu meunan. Ya. Ya, teuma lagèe tanyoe nyoe, uroe nyoe kan, tanyoe nyoe peue kheun taikot, ibarat tanyoe uroe nyoe ureueng, peue kheun blang meupateung ureueng meutuah. Ya, ya. Keu meunan? Ya. Ya, jadi kan lagèe nyan tanyoe uroe nyoe, uroe nyoe ateueh peukara meunanggong jaweueb nyang ka geupeubuet lé wali. Paksoe jeuet taharapkan. Nyang meunan jih agak-agak. Lôn peugah bunoe, ureueng nyang nan, nyang neukeubah amanah wali tan lé. Ka peunan, ka khianat keu amanah nyan nan. Ka dikhianat keu amanah wali. Teuma bak soe tameuharap? Taharap bak Po teuh talakèe laén neubi. Teuma meunan cit, peukara buet-buet nyan meutateupeue iman ngon ileumèe didrop, dipoh, diseksa nyan rahmat Po teuh. Neupeugleh desya geutanyoe lé Po teuh. Man leubeh-leubeh lagèe lôn ka tuha, man lagèe ureueng gata nyan, peunan payah tajaga droe teuh, sabab peukara buet-buet nyoe meutateupeue, beuhe that han jeuet, geuthon that han jeuet. Meunyoe geuthon han tateupeue peubuet sapeue, meunyoe beuhe that, bagah habéh buet. Nyoe amanah lôn, payah taingat. Meunyoe beuhe that bak tapeubuet, bagah habéh buet, meukai droe habéh umu. Meunyoe kon hai jeuet timak, hai jeuet jih. Meunyoe watèe Prabowo jih, jijak cue. Jadi, meunyoe pernah cit ka ureueng tak dikenal. Nyang keupeunténg bak geutanyoe lagèe Abu peugah bunoe geutanyoe attitude beujroh. Nya, adak jih meunoe. Peue nyang tapeubuet nyan beujeuet keu pangkai geutanyoe di akhirat singoh. Nyan nyang pangkai taingat. Nyang darah nyan jih han jeuet peuiseuk, nyang keujeuet bak geutanyoe payah beumeusapat dua peue, iman ngon ileumé. Jadi, meuhana ileumé jeuet keu karam iman, meuhana iman jeuet beunan, meuhana iman jeuet keu hanco ileumé. Teuma meunan cit meunurot keumampuan geutanyoe, meunurot keumampuan. Meunurot keumampuan geutanyoe. Jadi, meunan cit ureuëng peubuet, kira-kira nyang Malik na lamong that sikula, mi tupat dan keuluwarga, basa Aceh tan jeuet. Bahkan jeuet jih keu jeuet peumimpin. Nah, meunurot jih, meunurot watée jih, peue keujadian. Nyang keujeuet meunan payah tajaga. Adab peumimpin bak ijak ureuëng bela jak peuhak hop droe nyoe jih keu jeuet keu ureuëng hebat meugantoe Teungku Hasan Tiro. Payah tangieng. Bukan meunyoe gantoe-gantoe pun ci peubuet ju lagée Teungku Hasan Tiro 3 thon peubuet lam glé. Ka peubuet ka 3 buleuen, meu-6 buleuen mantong keu meukalon. Hai cara peubuet nyan tabantu, tabantu nyan meunoe. Padahai ureuëng peubrok brok payah tabantu, kan tabantu brok. Tabantu ureuëng nyan, jadi ureuëng di, enteuk diba peungaroh nyan, di jih, peunan kadang-kadang ureuëng meuteuk gét dipeugah, di ureuëng gét-gét nyan diseutôt mandum. Jadi, enteuk jih meuramah singoh ureuëng nyang gét-gét nyan jeuet keu geutanyoe, iwoe sajan geutanyoe gét. Jadi, meugisa sajan geutanyoe gét ureuëng gét. Meunyoe ureuëng nyang brok, jika ka meuseutôt lam brok aju, hai takalon, padub ploh ribée, padub ploh juta, padub juta ureuëng Aceh ureuëng jih nyang seutôt wali. Jadi, enteuk watée itrön Malik, ya, berarti na man 100% ureuëng seutôt Malik. Kemudian, ban-ban ureuëng nyan lantaran le péng nyoe jih seutôt nyan, di hana péng, ijak watée lom. Meunan cit nyang beuliang bangkat, hana meuho sahoe lé. Nyang ka jih bah ijak ipeubuet, saboh ka lheueh gob peubuet, ka lheueh peugah leubeh hana leubeh dum Abu ngon wali lam seujarah nyan, lam seujarah Aceh nyan. Malah lagée ya gohlom-gohlom nyan Teungku Chik Tiro segala macam nyan tu cika jih. Ka neupeuduek jawang keu tutoe geutanyoe nyan. Nyang keu lagée nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Baik, terima kasih Abu ateueh peue nyang ka Abu peutrang, nyang ka Abu peubleuet mata bansa Aceh, uroe nyoe syedara-syedara, teungku-teungku meutuwah banmandum. Selanjut jih langsung lôn tuan persilahkan kepada droeneuh nyang na su-e, lagée Abu Tupin nyang ka neubuka mik atawa laén nyang na neubuka mik, neuneuk su-e langsung ngon Abu. Lôn tuan persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Rakan-rakan mandum, yang terutama keu gurée geutanyoe Abu Krueng nyang jeuet tacok saboh iéleumé. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe gobnyan mantong geubi sihat walafiat lé Po. Tameulakée mantong gobnyan beupanyang umu, beujeuet geupeutrang bak aneuëk-aneuëk nanggroe, bak aneuëk bansa, kiban istilah jih untuk tapeugrak buet untuk taneuk cok Aceh daripada penjajah, ya. Jadi, Teungku, na pertanyaan bak lôn saboh. Meusti jih, meunoe Teungku kan. Meusti jih ureuëng nyang ka cok damé nyan, Teungku kan. Ya. Meusti jih na niat keu gobnyan geuneuk balek keumbali, geuneuk peujuang. Ya. Peujuang keumbali saban-saban ngon ureuëng nyang tem. Ya. Droeneuh kiban Teungku ata nyan, kiban, pu mantong na keuseumpatan keu ureuëng nyan, atawa kiban Teungku, ci neutulông jaweueb siat, leubeh dan kureueng lôn teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peukara apa nan, peukara keuseumpatan untuk bak buet gét nyan, bék nyang takheun ureuëng meunumpang di lam pruet ureuëng Aceh kon nyang ka geupeunan, nyang ka geugisa bak ka jeuet keu peungkhianat. Adak ureuëng di luwa Aceh, meusti ureuëng Jawa. Le that nyang jak bantu buet Aceh peujuangan nyoe, buet peujuangan Aceh. Cit ramé that nyang idroe ipoh dum awaknyan. Peulom nyang ureuëng nyan. Teuma nyang ka lagée nyan ka meugantung ateueh syarat. Ateueh syarat nyang phon that dilée di nyan atra nyang ka jiteurimong inan payah geukeureubeuen untuk bansa Aceh. Sabab nyan atra ureuëng Aceh. Nyang keudua, takalon jih peue nyang beutôi na jipeubuet. Kadang cit jimijak mita sabab peunan ka lipéh ranan jimijak mita keuntungan lam sinan. Teuma keu na ureuëng sidroe dua nyang kalon. Peue beutôi peue hana, ikhlaih peue hana. Taturi, musti taturi ureueng ikhlaih ngon hana ikhlaih nyang bak peubuet buet nyang gèt. Meusti ureueng teuma, ata kheun nyan buet-buet peujuangan nyang ipajoh watèe meuthon-thon inan han trép dan buet lam seupôt, lam peungeuh, lam peunan, lam kawan ramé, lam sidawa. Meu ureueng seumayang nyang buet peunan 10 minèt, 15 minèt, taturi nyang ureueng peunan nyang seumayang beutôi, seumayang ikhlaih ngon seumayang hana ikhlaih. Jadi hana mustahil. Teuma nyang mandum payah tueng, soe ka lôn peugah peureulèe ngon beuramé ngon beudéh musoh. Tapi nyang keu ureueng meumupat peuduek, bèk tapeuduek abra u nyang lam teungoh, ihu lam laén. Ka lôn peugah, nyang peureulèe lôn peugah ilèe dua boh meunan keu awak gata nyang meuteujah dah hana-hana lé lôn. Nyang phôn ilèe, adak ureueng peubuet buet brok nyan cit bagaih that iseutôt jinoe ka. Ureueng peubuet buet brok, bagaih iseutôt. Tapi nyang seutôt nyan gohlom teuntèe brok. Gohlom teuntèe brok. Tawét ureueng peubuet brok teuntèe peugah göt. Man lam ileumèe lam hukôm cit ka neupeugah, tiep-tiep buet brok hana jeuet meuasai dari göt, tiep-tiep buet göt hana jeuet meuasai dari brok. Nyan lam hukôm. Tapi jinoe meunyoe ureueng peubrok mandum di asai peunan, apa nan, peuphôn ngon rateb, ujong ngon prang ka lagèe nyan. Nyan teutap di meunyoe ureueng peubuet brok dipeugah ngon göt mandum. Jadi ureueng nyang deungoe nyan gohlom teuntèe ureueng brok ngon ureueng göt. Jadi nyoe keuh ureueng nyoe nyang tacok bak geutanyoe singoh meunyoe ujong nyan brok, meunyoe awak nyan brok. Ta, nyang keudua, lôn peugah bak gata, di watèe tapeubuet, di watèe meunyoe cara tapeubuet, peuraturan peubuet, peunan buet lam thom, buet lam batén cit lagèe nyan. Ureueng bèk taseubut jeulaih-jeulaih. Alamat adak jeuet bèk meuri. Mi kamoe na teu'oh nyoe lôn peugah ureueng jikheun, meuseujih dicok sidroe ureueng dibak ho, mi istilah bak saboh gampông. Nyan ureueng nyang cok han jeuet itusoe nan nyang cok nyan, nyang jak cok nyan, bak ikeubah ureueng nyan han jeuet bèk ata kheun ureueng po rumoh meugampông hana itupat. Nyan ileumèe politik. Jadi nyang keujeuet, peunan di kamoe hana si nyang ka jih, ureueng nyang ka meucok-meucok that nan. Meunyoe ureueng nyang gohlom-gohlom meucok, hana iteupeue ureueng laén peubuet jih ata nyan ureueng jikheun. Meunan cit di ureueng jak keubah hana iteupeue jih tok aé pajoh bui rumoh nyan ureueng jikheun, meuseupôt rumoh tan. Inan na, keucuali ente jak sang rumoh nyan ikeubah lôn ureueng jikheun. Nyan lôn peugah saboh keujadian di Kunyét ilèe. Nyoe peungalaman lôn peugah, na seutia ureueng. Sidroe ureueng inong, aneuk lhèe boh. Lôn peugah keujadian i Kunyét nyan meunoe, meunoe ureueng tutoe geuh nyan, itupat, ituri ureueng nyan, lôn peureulèe lôn seutôt. Nyoe peunan ka u luwa nyan, nyoe peungalaman. Jadi, watèe nyan lôn sidroe jak seutôt, 50 ribèe teuntra. Jadi, watèe nyan bak teumpat lôn meuthom nyan ka boco nyan, boco beucuak cit. Ka mupat iduek lôn, ka mupat duek lôn, ka meuteuntèe that. Jadi, peugöt tu jih, rata rumoh ék. Ha, meuribèe teuntra, dari Padang Tiji, dari Ramle, dari Seulimuka Ikrah keunan, meuribèe teuntra ka. Rata rumoh ék, hana istilah peucaya lé. Jadi, ureueng inong nyoe aneuk lhèe boh, lakoe jih agak jih bacut, agak leumoh kheun. Cok péng 5 ribèe, hai Abu Sigam, Ayah Sigam, keunoe jak lé, keupeue? Nyoe péng 5 ribèe neujak bloe eungkôt sigoe keudeh u keudè Padang Tiji, bèk neubloe bak keudè nyan. Meunyoe neubloe keudè nyan, han kupajoh. Neupajoh sidroe neuh. Keudeh u Padang neujak bloe. Maka beuneuteuk that ka turi teuma nyoe kubloe, pakon kuturi. Kok iteunang sabe kubloe-bloe. Enteuk lé nyan dicok peunan dicok parang-parang jikali ijasah, cok parang lading saboh, parang panyang, ipeuduek nireng, disuet bajèe mandum, tinggai ngon ija meugeutang. Ureueng inong meugeutang ka muphom bak gata. Lam ban trok teuntra keunan ikheun laju. Na mandum pak, na mupat jih lom. Bah, ni na mupat, kadang-kadang awak kah tom. Ikheun na, idop noe ka padé pat iblang, na até leuhék kumeu-ue, ya, hana peunan padé hana kuteumeung cok. Peuisang i lampôh ka bé ihok bubui nyang gara-gara jih. Nyan meunyoe neuteumeung hana neukreh jih neucok neuba keunoe kumeucroh ikée. Ngat meurasa kupajoh. Idroeneuh pih ubé-bé nan ikeue meuwèt-wèt nan di droe jih, idroeneuh meuploh ribèe ngon na budé na neupeue hana teumeung ikheun. Nyan jiwa ureueng beuda teupeue jiwa ureueng. Nyang keujeuet, adak jeuet, meunyoe nyang beutôi peubuet, bèk nyata-nyata that, bèk musoe nan, mupat nyoe jih. Jadi bagaih that meuramah singoh payah rahsia nyan mandum. Nyang bak di ureueng inong nyan bri keu mandum, jok sikin saboh bak lôn, bintéh trieng nyan. Hai Teungku, nyoe meuteugi peue-peue droeneuh nyoe pat sikin nyan, taloe bintéh nyan neukoh nyan, ho bak po droeneuh beujok droeneuh. Bèk neungieng-ngieng keu lôn nyoe. Meunan cit di nanggroe-nanggroe dusun lagèe nyan, biasa ureueng, meunyoe bak buet gèt lagèe nyoe, gèt that geutampong. Mantong gleh that. Idong nan beureukat bantuan ureueng gampông. Teuma pakriban han sakét até teuntèe peugèt lagèe nyan dikhianat keu syuhada nyan. Teuma nyang keujeuet, ureueng adak jeuet bèk tablok lé siat. Teuma taseutôt, taeu, tajijak. Meusti adak na keungon cit payah tageureuléng. Peue na keuna cit ureueng, meunyo tajijak, meunyo tajak ikeue itong eunteuk, meunyo tajak ikeue itong eunteuk, meunyo tajak, apa ni, meunyo tajak likot itong teumèn. Nyang keujeuet adak meungon droe, bicara droe sendiri bak tageureuléng. Kadang-kadang sidroe, na sidroe ureueng nyang beutôi-beutôi meuteuntèe singoh bak syara yue racôn. Nyang keujeuet tapeubuet nyoe ngon batén. Tu istilah ureueng meupolitik nyang dit peugah le buet. Nyan le that peugah buet dit. Jadi nyang keujeuet ureueng adak jeuet bèk takolom ilèe. Takolom pajan di watèe ka ilakèe droe. Ka takalon ka meuhue laén nyang keu watèe nyan. Meunyo seujarah wali han ék tapike buet tanyoe. Meunoe tapeugah han ék tapike buet tanyoe. Deungon sinoe di Amerika tinggai, peunan ka gèt buet meusapat ngon aneuk peurumoh geuh, saboh aneuk tok-tok geutiek aneuk, geujak jangkét bansa Aceh keudeh. Nyang titrok keudeh u glé deuk-deuk troe. Deuk-deuk troe. Peunan hai kadang-kadang putôh na makanan, tapi meuri that neubi beureukat lé Po teuh. Na nyang saboh geuyok nyan ma pernah peutingon nyang pernah iglé jilèe diteumeung rasa. Saboh geuyok nyan ubé boh beutéh nyan weuek 70 droe ureueng. Tapi meurasa di Leubayoe jeuet kasoe teuh rahmat Po teuh. Ubé ginong jaroe meuteumé bagian tapo. Tapi rata meuteumé pajoh. Teuma meunan cit, droeneuh nyan neukeurija 24 jeuem luar biasa nyan, neuteumeutép, lam seupôt neuteumeutép. Neuteumeutép surat brosur macam-macam dum neupeugöt nyan, nyan kamoe meunan cit. Pruet soh nyan di watèe jih peunan giléng nyan fotokopi nyan surat dum peuleueh. Jadi meunyoe peue-peue nyang keujadian iglé barokon nyan seubeutôi jih meulumpoe. Meulumpoe hana mungken lé tacapai inoe misalnya takira lagèe nyan. Meunyoe peukara iglé jih lagèe nyan. Teuma meunan cit ilôn di watèe lôn deungoe sejarah ureueng awai lam, di ureueng TI jilèe cit na han geumeulindong ngon situ, meuplastik tan. Beukheun, awak gata mangat nyang na plastik inoe. Kita tok droe teuh. Mana kamoe rasa jih saboh watèe nyang kabeh pakaian nyang tinggai krah bak badan treuk. Nyang kamoe ngon sidroe ngon geutanyoe cit nyang di Blang Keudah inoe. 7 buleuen nyang meupajoh kunyét ôn kayèe ya. Hana, meunyoe seujarah nyan teumakot ureueng deh tapeugah nyan. Tapi lantaran beuna risiko buet, teuma ata nyan nyang keuh neujaweueb lé Po teuh mandum. Nyang phon di donya, dilèe u akhirat singoh. Jadi, hana meutunoh peugah pih. Meunyoe peukara seujarah nyan hana jeuet tapeugah lé. Agoe lôn peugah nyan seujarah Teungku Abdullah Syafi'i meunan cit. Nyang keujeuet phon lôn woe uroe jih, peunan neutrok lam bak phon bak kubu gobnyan lôn jak saweue. Nyan peunan teuwatèe lôn kalon lam kubu gobnyan tantang panyöt teurungkeng hu lam kubu. Lam bak mata pandangan lôn teuh phon lôn woe na ngon-ngon nyan syuhada lôn jak seutôt, lôn jak mandum lôn jak seutôt phon lôn woe. Nyan cit hana gleh iktikeuet, hidup iktikeuet Teungku Abdullah Syafi'i nyan. Amphon tapeugah teuma meunan. Sabab jilèe di watèe leupah ureueng nyoe teubiet dum cit gobnyan teupeugah keu meuteupeudeuek peunan peunutoh rapat kamoe gobnyan keu menteri, keu peunan, keu menteri pertahanan, teupeugah pangkat panglima perang cit teugantoe Teungku Daud tadi. Nyan hana di roh wali, wali ka leupah awai teubiet. Meunan cit di ureueng peuteubiet wali nyan. Paon bak takue aneuk geupleuh geujok. Trok ngon desya sang tantoe bayeue lom nyan. Sang awak kira ulôn, tapi hana habéh lôn teupeue cit kana cit na bayeue bak awaknyan. Mungkin ureuëng nyan kadang jih hana lé. Peuteubiet wali lom meunoe, lam watée nyan ka teudesak that, ka teudesak that, payah tapeuseulamat ilée droeneuh nyan. Jadi peukara krek krok, krek krok nyan meutateupeue nyan ka ié meunanoe nyan lagée meunan lagée lam peujuangan nyan, peukara krek krok nyan hana nyang aman 100 persen meudeh. Leubeh-leubeh lagée geutanyoe awak gata mungkin tateupeue nyang leubeh krek krok ilée phon ka jiteubiet doi mat teumpat droe duek wali. Teuma nyan hék bak tapeugah peukara nyan dan hana peureulée keu peungalaman. Nyang peunteng jinoe, etikeuet beugleh tapeubuet beulagée na droe jih. Meunan cit ureuëng bék takolom ilée, bék takeulompok ilée. Jadi peue nyang jeuet jipeubuet, jipeubuet ju keudroe, bék preh gob ju. Dan mi ka meututhon teungoh, barô, ka meututhon teungoh, barô tato. Meusti kana ulée sagoe, kana peunan, kana panglima sagoe, ata cit teuntra ngon sipil, teuma na saboh treuk meunan tuha peuet nyan, bak ulée sagoe na iduek tuha peuet, bak peunan bak panglima sagoe na iduek peunasihat. Jadi, peunasihat peunan panglima sagoe nyan peunan jiteubiet dari peunan, dari peunasihat ulée sagoe. Meunan cit bak panglima muda nyang komandan batalion awak gata kheun nyoe. Komandan batalion nyan ngon kepala wilayah. Meunan cit ada nyang mita beulanja ureuëng ikon, nyang mita beulanja sabe peunan sipil, mi bak wilayah, kepala wilayah nyang yak peunan yak mita beulanja, di peunan di panglima muda nyan, komandan batalion, peureulée péng peunan jak bak wilayah lakée. Yak mita, mi hanjeuet mita keudroe, mi ka peureulée beutrön teuntra, beutrön teuntra. Bantu bak teuntra. Man bantu bak Abraham nyan cit teuntra nyang mita péng laju. Mama ci i, dudu ci i, hana jibi péng lakée dimak ulée. Duek na meusit saur. Hai nanggroe ka hana meuho saur lé. Menurut pemimpin.